Dukan ngah nu ga kidong hen o, aman he pen in ti. Boinu, tamul na koi jeng kha nai mo? Ipi ham tamul? Keiho Assam langa tamul khu kuva kati uva. Hijeh a chu tamul kan ti chu. Kuva chu me. Ijat man ong kape ding? Chun khat in pe o boinu. 10 hin lam, chun khat na. Tiang 10 man. Kipa me. O, boinu ken thil khat jong kaga doh nom khat ma na. Hilai na kho uva hi, U Lamsei hi, a in kan ho pa le. Ama la kimu lou, a kot nu chabi kikam a, hung pai pai le. Ama hi dam jing ana um a ham tu la, ola khol chi ham? Dam e, um jing e, khulai leng ahi he. Oh. Koi ina khulai leng nom am? Ajo a chu kuva chiang 10 man kila a che phei ta chu. Ahilou le boinu, ken ga hol phei tang o le. Ole. Tua hung pa chu U Demkai toh kilou thim in, te la te jep tan. Ahi het hut dan chu Demkai hi te ve. Lamsei hol hol sangin dukan ngah nu chu kiboipi le phachom dadam kahe ta e. Amel ma hoi thim in. Na pau la boi? Kholaiya. Ahile, na nu la? Khola. Na boncha uva hi, Lamsei chate ngen ni ham? Oh, kipa me le. Boi cha um le um sung te le, nang. Nang a e le. Kilom lom ang cha jong, jat jat jong nei thei. Kipapi ka vet le, achi jong hoi te na dan. Thisan jong hi, thisan na nei ham. Ole thisan jong hi. Ganhing thisan jong. Jat jat i cha nei a jong. Nop ta a va le le jong thei in lai. Tijat jong um e, Lamsei, damsot mai jeng o. Alit sana hi cha jat jat kinei kidong pha mong mong hen. Boi, na bon uva hi ucha ni u ham? Oh, na nu jong thakhat na. Na pau jong bon na. Kati. Na hoi thei le, dam thei diu. Damsot nu na. Nia thei, na hop pi ding e. Alian pen koi ham? Ama hong. Le boi. Assam gam a kona kan pu cho. Abana nu koi ham, abana nu? Aban kina koi ni ong? Aban kina koi? Aban kina koi? Oh. Aban kina koi ni ham? Aneo pen koi ham? Oh. Aneo pen bana nang na. Oh, na ngai le. Na pa hi chi pha. Ka gel gel a dukan ngah nu chu ka lung alut bou ve. Phone number ka tum le pha. Ya ka te nu ngai mu. Nang chi la nang chu. Dukan lang chapang wa na hol le ti wa ka hung chu. Hung chu. Oh, to. Chibai bong bol da te. Na. Ahi lo lo. Tulai corona na hung pomai thei na sam na nga ko ni nang hi. Dam dam nai mo? Ti hung va lut thei jong hi, adam a bat hi jeng hi, tulai ding a. Kei jong hi tulai hi. Natna pen vang um lo. Kong vang ha nat te e. Lamsei. Oi. Kaba ka hung va lut le. Nana um hi ba, chapang ho, an um ba. Ijat pi khu na chate da. Nge hi dam. Hung kim lou lai bon te. Kim lou lai jo ong. Nang pi ka vet le. Na chi hoi ten ho, na chi pha hi mai lou dan. Ahi le, iti lam pang pang ang jat pi hi na seisa na. Ipi kilo dam. Ki seisa hi ang chu ta. Upai um lou. Bol thei thei kibol a, toh thei thei kitong a. Kiva a jeng ahi chu. Athi tau hi, kum ijat in adam jo ve? Kum lang hilou o. Achom, asao pen a lha 4, lha 5 hon bou adan te. Ka nei jeng te. Olmo hi tan. Kipa me. Alampi pi um te va dan hi. Adei hon la nei thei lou va. Adei lou hon. Ador jon, ador jon a na nei jeng hi. Vangphatna khat hi chu. Deilou hi dam jo tin le bong khau ni khet long. Nang papi ka vet, ka vet le. Ijat pi hi chilhah na nei thei le. Nang tabang hi ni le thum kisep be le vannoi leiset hi na lo diu dan. Vannoi leiset lom lom mang kilo hin. Jiribam sung mang kithang suh kei tho ve ta. Aphai, phai. Kei a nu ko le kate. Tu chan hin jong khat cha jong ha. Ka nei thei hon hi ipi ti ham. Hoilang gam tin gam tang a ipui le la. Itha bol ha, mihem bol ha. Oh no. Iti a pat a tai pache, pache jong ni a pu che, che le ka lungdong ati. Lam sei. Ajen dan het ha chu. Jen sim ngai chu. Thinglhang doctor ho jen sa tang. Ahilou le ni to nei kichoh sah na mu loi le pai hi na dan. Ya choh thei dam, iti chapang kichoh thei dam. Sa nau iti sana ping iti nang ni kichoh thei di. Nang jong JCB kop kop man nei a, Shaktiman kop kop man nei a le jidang nei jeng teng man. Kum kaya su di jong kihol in nang Dimapur dunga, Assam dunga ma tam hi dong, Nagaon dunga, Guwahati dunga nunga. Lamse. Na chate hi pasal na nei lou khat hai. Ole, numei ngen ngen hi jeng ham? Pasal kidei a ba lung kigel a hitia hi. Iban hong ti ti bou phat a namu lou ham o. Apeng masa, apeng nunung, numei ngen, numei ngen. Ati tiang le pasal hi dam ti kit le numei kit. Achaina tiang le tunung lang vang phat tam ti kit nga le numei kit, numei ngen ngen jeng. 15, 14 lang ta, pasal ka nei jeng lou chu, kei jong hi. Ka boi a, ka boi hi. Demkai. Karbi Anglong lang ho hi. Tulai keiho lang Manipur la kihot ling jeng tan COVID-19 tiu ha, COVID-18 tiu ha. Abang le 17 pu tiu ho, na hi lang ho hin, na pha lou hai mo na ho lang. Lampang thusei da di jeng e, pha le pha lou mala sanga. I loinu te ka jeng jong hi lockdown i bol di di jeng e. Ahat dan dan. Tua hi, thinglhang langa jong. A Karbi Anglong sung jeng jeng a jong. Assam la a, district neo loi. COVID-19 jeh a hi, dei banga kichat thei talou. Ka genthei dan dan u thinglhang langa um ho. Lou jong kibol thei talou, gari jong thei talou, supply jong thei talou, ka kel thi gam diu ta. Akham kham a, sing bagi a ka koi hong, pol ho, nga le gup kikoi lou lai a, akah la, ei hahsat toh, lou jao a um ho, det det toh, ka lou jao a, ka kol koi hong, phum lam thei ti, lam sei. Ti la. Ti ho jong khu, inlhang dunga, gamla dunga ha pu ka lai uva. Hiti a changlong pu ka ngan se uva. Umdong thingchang mai ka mu jong leu gamla um thei ka ne uva, hita ka kihin su mai mai chu. Hi a khu kila khu thi ding khu kong tam jo hi na lai uva. Ipi le kol a thi na lai a, kol chu lhagao bei nop le thi tan te ka ti a na. Ka don lou. Nangho kibui jeng min ka ti a, ipi kol ka ti a na. Ka chu ka gel kho lou. Eimi hong khu, hong thi di tam a chu. Ti a hong thi sot sot na hi le. Ti jong tu chung ka hong chu ka te, ka boi dan dan chu. I card la doh ding toh, ipi bol ding te chu na kong va chu lang hi. Hung lou te ding ka ti vang a chu. Nang koma masa ka hung a ka sei ma hung bol ding te ding ka ti a nang ka mu nom jeh a chu. Haksa tah kong va. Lam sei. JCB toh gari toh ito sum hao ho chu ipi na bagi ho san kila na thi sa jong ne kichoh khol hitin. Chi thao tui ngathu. Anchang kitol khol jet hitin. Thinglhang a chu ban lockdown chu nan nop dam ka ti le. Na thi dih dih na sei kit in tu chun. A sum a pai tah tah hung thei lou teng le, a ipi kicha nom jong le thei lou chu lam sei. Sei di jong um ding ta lou. Ai ti le Demkai. Tulai COVID-19 natna tam dia, nang jong khol gam a kona, Assam a kona hung nahi a. Khosunga jong kei jong hi mopohna nei khat kahi a. Ajit ho toh VLTF ho kihetong katin, kho le. Quarantine man umlouna te ding ngaitong katin. A ipi jongle. Tua nahung lut ni kihoulim hi. Chan nga tin, phat kit teng le, nilhah dang teng le. Seikhom kit ta tin, hinkho thusim ho hi Pathen sei tin. Kho le, nang joh hi laiya, nakhosah thei dem ti chu gel ta ti o. Henge, henge, phai. Nomo sa hin. Ipi jongle tua hi episode 3 na hi viewer jousen ready sa limin ana ngah jing tauvin. Demkai. Lamsei.